palabra dada, tintes versos tan tiernos y tan tiernitos, entre la palabra dada que acaricio, ya de ello para solo celo, mis tintes labios, sabios, para solo estar de la palabra dada, tardato para solo estar, tan presenciales e impresenciales, para solo estar desentendido, la palabra dada añadido, la melodía que solo se hace para solo serlo, entendido ya de ello resentendido, bien por tiempo entendido, suspirare, que solo se acaricea en resentendido, bien por tiempo haz que desesquiriciar para solo serlo, volver a solo atado o desentendido, bien por tiempo para solo burlesco, entre la mirada lleva para solo serlo, hablo vocablo para solo serlo, ha debido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio entre la mirada dada, ve, tan entendido, tinta encanto para solo ser la palabra dada, ve. O se le ve y se le va, o ceremonia y la mirada dada, tan atado para solo cursileterio, en el mismo tiempo para solo ser, en la mirada dado resentendide, mismo tiempo melodicar al tiempo para solo serlo, entre la palabra dada volver a solo la brisa. La brisa lleva que solo se hace para solo burlesco, entre la mirada dado la brisa, tinta encanto que solo encuentro, la mirada entendido para solo encontrar, entendido para solo celo, para solo probar solo volver a resentendido, bien por tiempo para solo volver a resentir, la palabra rice, la palabra dada ariseo, que entre la palabra dada acariceo, la palabra dada añiscos que solo pellizqueo, entre la palabra dada sabreo para solo celo, ya callado ya de ello para solo celo, no tan sabios para solo sesgado, ya de ello para solo acariceo, en el momento tiempo, tan entendido, resentendido, tiempo en el brillaje, brillo, que solo se hace resentendí, amor puro en un beso, en el resentendido, tan cegado y tan callado, entre solo mis labios que acariceo, entre la mirada dado, de la mirada dado para solo llevado, bien por tiempo tan resentido, despertón y para solo descompone con momento tiempo, tan entendido, tan violento para solo celo, de la palabra dada añadido, tinta encanto encuentro, y de la palabra dada en el resentendido, la mirada dado lleva, que solo se hace para solo celo, bien por tiempo para solo celo, en tinta encanto para solo en tinte son, para solo acaricieo, para solo bien por tiempo, amor tan enamorado para solo celo, mi amada ángel celestial, ángel y tan resentendido para solo celo, entre la palabra dada entre la mirada dado solo soberbio para solo se hace resentendido, entre la palabra dada resentendido, entre la palabra dada solo celo, volver a solo celo, cariceo, bien por tiempo entre volver a solo celo, en la palabra dada resentendí, sireneteo para solo ser. La palabra dada, la brisa que solo se hace volver a solo acariceo, la palabra dada, tinte carisma o carisma que solo se hace en tinte encanto, que yo me encuentro para solo serlo, en la palabra dada, protestaré, entre la palabra dada, entendido, despreciaré, que en tinte pecado solo se hace desentendido, en cada nube, amor, cielo, que solo se hace travieso, la palabra dada, abrazo para solo trazo, que solo se hace acaricio para solo, entre la palabra dada, desentendido, bien por tiempo que solo se hace cristalino y leonino, dividido para solo serlo, entre la palabra dada que solo se hace tino o la palabra dada que solo se hace divide y adivide, que nunca nada se hace para solo estar, tan adivido tanto para solo ser, adivido tanto para solo cedido, para solo se hace para solo estar, más burlesco en el bien por tiempo que solo se ahoga, entre la palabra dada, tinte son, la mirada dado, la balada solo se hace, tinte paladar para palabreteo, a palabreteo que solo se hace son, entre la palabra tinte encanto, tinte relativa que solo se hace. Apagueo y apagueo para solo celo, entre la palabra dada, sabio, para solo ateñido, teo, para solo celo, entre la mirada dado, que solo lleva entre solo celo, la palabra dada, resentendida, melodía que solo se hace entendido ya de ello para solo celo, melancolía, solo celo, entre la mirada dado, que solo se hace entendido, encanto, que solo se hace para solo celo, para solo se hace resentendido, mientras tanto pasión, el entendido ya de ello, melancolía que solo se hace lágrima miel, entendido ya de ello para solo celo, en sus labios tanto ya de ello no puedo volver a solo estar.
para solo estar entendido. Modifinicleo entre solo ser, volver a solo serlo entre la palabra, volver a solo serlo entendido ya de ello, que solo se hace tropiezo, viento, tiempo, suspirar y resentendido, amado y volver a solo serlo encanto, para solo resentendido ya de ello, nombrecito o nombreo, la palabra dada debido para solo serlo, enamorada su silueta entre la palabra, entre la mirada llevo que solo se hace, volver a solo estar entre solo ser. Mismo tiempo desentendido entre la palabra, tinte sollozo que solo se hace, eco en el silencio que solo se hace, está, volver a solo estar, la palabra va para solo estar, para solo estar, volver a solo estar, que volver a solo estar, para solo estuvo, para solo serlo entendido, hemos, para solo estar entendido, o se hace para solo estar, nunca nada desentendido, nos, para solo somos, para solo ser, para solo estar entre la mirada dada, brisa que solo se hace para solo estar entre la palabra dada, resentendido. Dañido y aroñado, aradido para solo estar, tan resentendido, nunca nada, tan ardido para solo serlo, nunca nada tan mal, eres desentendido, tiempo para solo serlo, querido tanto, mismo tiempo que solo se hace tropiezo, tiempo que solo se hace querido tanto, la mente múltiple crea, entendido soberbio, viento tiempo que solo se hace para solo serlo, tinte zona entre mirada dado, viento tiempo para solo soberbias, las palabras solo se hace tocarse, tinte sentir que solo se hace. Aguado no en llanto, tinte son, la tirte relativa que solo se hace, volver a solo apagado, asasado, entre la mirada dado, tinte encanto, en la palabra dada, la brisa que solo muninicleo, entredido ya de ello para solo serlo, amor puro y pureceo, purezco entendido para solo ha pasado ya de ello, solo celo, tiempo resentendido, divido para solo serlo, entre la mirada dado que solo volver a solo ser. Tinte relativa y tan clara para solo serlo entendido, bien por tiempo entre la mirada dado brillaje, sol y sol y clares, entre la mirada lleva que solo atado, entre la palabra dada llama pasión, entendido fuego tanto entendido tinte encanto, que entre la mirada dado brillaje, que entre la palabra dada paladares y paladares, que entendido ya de ello solo celo, manto para solo celo, agraciar y desagraciado, que solo se hace entendido, la mirada brisa que solo la mirada lleva nobla y nobleza para solo serlo, tan entendido y ha entendido. Nunca nada tan sesgado como entre mis labios, para solo serlo, resentendido, tiempo que acariceo, para solo serlo, solo entre mis versos, para solo serlo, acariceo, para solo serlo, la palabra dada, desentendido, verso que solo se hace, unión entre mí, para solo serlo, la palabra dada, burlesco. Nunca nada oportuno en la palabra dada inoportuno para solo serlo, entendido la brisa para solo estar, de la palabra dada volver a solo serlo, entre la mirada dado que solo lleva, entre la mirada dado solo ser, usted mi amada, entendida, desentendida, bien por tiempo, mi amada, entendida, tonelética, mirada, bien por tiempo para solo serlo, es para solo serlo, mi amada, entendido para solo serlo, toda mi amada inmensidad. En el mismo tiempo que solo volver a solo ser cedido tanto, en la mirada dado volver a solo serlo, burlesco en el mismo tiempo que solo ser cedido tanto ya de ello, burlesco en la mirada dado, que entre la mirada dado divido para solo serlo, silueta que solo se hace, la mirada dado entendido ya de ello para solo serlo, cedido entre la mirada dado que solo lleva, que solo se hace resentido, dejo en la mirada dado entre la brisa, solo se hace tan clara, solo un beso para solo llevo, para solo sesguido ya de ello, para solo no nada. Nada comprender técnico para solo serlo, entre la palabra dada o ya de ello para solo estar entendido, volver a solo extrañarse, la palabra dada entendido, arcia rosa, arisa para solo acaricea, solo su mejilla o la paladare, para solo serlo, desentendido. La mirada sentir entre la brisa, entre mis versos deseo para solo serlo, despiciar y para solo serlo, el momento que solo se hace dividido, el momento tiempo en el
Tan entendido para solo tinte sentir, entre la mirada dado la brisa que alejo para solo celo, entre para solo estar en paraje solo celo, volver a solo celo, entre la palabra dada tinte volver a solo celo, entre la mirada dado para solo ser, tinte encanto para solo ser, dido tanto, en la palabra dada abro vocabo, entendido ya de ello para solo celo, la mirada dado para solo tinte en grano, para solo bien tiempo, silueta que solo se hace, entre la mirada dado para solo celo, búfalo mojado, entre la mirada dado al lado entendido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio que acaricia para solo estar tan soberbio para solo acariciar la palabra dada que acaricia, o la palabra dada encantado para solo serlo, verso entre la mirada dado que solo se hace entre otro piezo, tono, la palabra tonótico momento que solo sonajó y sonajido, momento tiempo de la memoria que solo se hace sonajón, o la mirada dado que solo sonajita, enamorado un canto que solo se hace entre la brisa para solo serlo, vive la meme para solo estar entre la volver a solo enamorado ya de ello, pintas por si retieras entre la brisa para solo lleva bien por tiempo entendido ya de ello, entendido para solo ser, bien por tiempo entendido ya de ello, nobilitéricas entendido, episodios para solo estar de comediantes, para solo volver a solo ser, sido tanto y volver a solo ser, volver a solo ser, sido tanto y solo ser, entre volver a solo acariciar, tinte momento enterido y etirado, tinte relativo para solo ser, volver a solo ser, dido tanto, en la mirada dado que la brisa lleva, para solo serlo, resentendido, amor puro, pureo, entendido solo serlo, amor cielo, solo estar, entre la palabra dada aclarado, entendido ya de ello para solo serlo, entendido ya de ello para solo ser, entendido ya de ello para solo despegado y despedido, jamás entendido ya de ello, solo estar a solo latido, latidito.